Pathen in phat pha eimusah kit uvin, eipe kit uvin. Tuni lha Pathen thua kilamkai thei, Pathen vahchoi la te ho sah a, chule Pathen thu te ho ga gelkhom thei dinga phat pha te ho imu jal uvin, i Pau Pathen koma kipa thu kan sei kit in ahi. Tuni lha, tu jingkah chun ka testimony ho jong neokhat kan sei ahile, ka het lou kah in phat chu ana sao thim manin. Hijongle tuni lha hi, tu jingkah a ka thusei 50% tabang a kan suhchom got ding ahi. Sot lou cha khat. Tu jingkah thu i sei ho chu avel a vetna tabang point khat le ni bou i sei be diu in ka hung kigong in ahi. Tu jingkah chun, kikhen chun, ka loinu khat khat nin nei dong uvin, ama jong houbung a nute secretary ahi jeh chun, tuni Tuibong houbung chun, pate nikho program ho hi nute mopohna apeh jeh u chun, ama jong jingkah lang chun aboi in. Tuni nilhah lang hi Bijang a nin jui in kati le angap lal thim in, adam lou, hung dam kang pan ahi jeh chun hijongle in jui in, ka kipah in. Chule tuni lha in houbung te ho in Vice Chairman pa in a an neh, an kong nei sempeh uvin. Pakai jal in jabolna nei chan uvin. Ahile, ka kipah lheh jeng in, Vice Chairman pa le insung mite chunga hi in, chule houbung te ho in, Pakai jal a limna, jabolna nei neina chung uva jong, ka kipana kan phondoh ahi. Ajo in gari a ka hung tou hon le ka loinu in, Bijang ten ipi ahet uva nang pentah tu chung thusei dinga nan kou ham ati in. An tip u ham ati in, ken jong ka hepoi, ipi dinga in tip u ham kati in, jingkah jong neokhat kana sei tan na. I phatchompi diu ham, i phatchompi lou diu ham chu ka hepoi, hijongle ka kigonna khamkham te ho chu jingkah jong kan sei in. Revise, jingkah a i thusei ho neokhat ana nung vet leu hen ka nom in. Pate ho, mipa kiti hi mi maimai hi pouvin ahi, i boncha kei uva, ajeh chu Pathen representative ihiuvin ahi. Pathen in nute luchang, insunga aluchang pen mopohna eipeh u ahi, loupi tah a eitun u ahi. I loupi nau hi mo maimai a i koi lou diu ahi ti chu avel in geldoh kit u hitiuvin. Ajole, thaneina i nei ahile, mopohna jong i nei thauvin ahi ti i sei uvin. Mopohna ho, Pathen in ama representative ma eingansei u ahi ti chu Adam, Pathen in Eden hon a ana koi i sei uvin. Chule pate ho, nute luchang, chate luchang ihi dan i sei uvin. Pate ho in Pathen i ngaisah louva ahile, inchen ding go hitiuvin, thil na ijat tong jong leu hen, i toh u hi, i chate, i tute khanga phattheibohna hilou maithei ahi ti Saul hinkho le David hinkho a konin i sei uvin. David chun Pathen thingkong agelkhoh in, Pathen thingkong Jerusalem a polut tei ding agelkhoh in, Saul vang chun ana gelkhoh pon ahi ti i sei uvin. Tu jingkah a i seina uva, aban neokhat ana ve leu hen. Saul, David in Pathen agelkhoh jeh chun, Pathen thingkong Jerusalem a apolut niu chun, alamin asohte ho lah a, ahile hiche chu Saul chanu Michal chun ana japi in ahi. Lengpa chu ipi ti lom lom a tunia chu, asohte lah a chu, jum lam ja lam helouva chu, hitia chu lam a um jeng ham tin David chu thingkong Jerusalem a akipohlut ni in, golvah abol in, gancha tamtah athat in, golvah abol in, alam in ahi. Hiche chu Saul chanu Michal, David jinu chun ana vet na ahile, David chu ana jachatpi mama jing, ajeh chu leng khat hija, asohte ho, mi maimai ho lah a, milham ho maimai lah a, hitia ho alam jing, ati ahin. Hinlah David chun ipi asei em? Keima, ka Pathen angsunga chu kakipah behseh a, lam a kahi bouvin ahi. Soh numei, soh pasal ho jong chun, hiche jeh chun, eija bol ding, eija nau mang ding ponte tin ana seiyin ahi. A Bible chu ivet na hile, Saul chanu Michal chu athi ni geiyin cha neilouvin aum tan ahi ti chu i Bible a imun ahi. Tunia pate hon isuhmil lou diu chu, pate hon insung maicham igelkhoh lou uva, Pathen houin kai, Pathen houkhomna in ikhohsah lou uva ahile, ichate hovin jong Pathen thu hi ahin khohsah lou diu, Pathen thu hi ahin jachatpi diu ahi nalaiyin ahi ti hi, Saul chanu Michal, David jinu a konin imu thei in ahi. Chule Saul chanu Michal chu, a Bible chu ivet na hile, ipi ti ham iti ahile, 2 Samuel bung 7 na lam ho chu ivet teng ahile, athi ni geiyin cha hing louvin aum tai. Numei hija, Old Testament khang deh deh a chu cha neilou kiti chu disgrace, jum, jachatna nasatah ahin, Pathen vangboh jong achang pon ahi ti hi Saul chanu Michal, David jinu hinkhoa konin jong imu kit in ahi. Hijeh chun tunin pate hon insunga Pathen in ama representative ma, chule thuneina sangtah ipeh pau hi Pathen thu toh kitoh a insung ilamkai lou uleh, ichate ho jong Pathen vangbohna chang theilou diu ahi ti hi Saul chanu Michal hinkhoa kon jong hin mu thei in aumin ahi. Hiche chun pate hon tunia hi imaicham u, Pathen igelkhohna uvam, maicham phatea ilamkai u hinam? Chule, Pathen houkhomna ho hi, houin ho hi ijot jing u hinam, iji ichate toh, ti pa hi ikihabol diu ahi ti hi kasei nomin ahi. Kei jong mipa kahin, chule pastor kahin, ahinla tahsa hatlouna khat, gastric kanei in. Gastric kanei a kona hin, Pathen ni le jingkah lang le ana kingol le, nilhah lang le hin gastric hi khoh dih ve toh. Akah lah le, Pathen ni a an ngol jong hi bol lou ding tam kati jin. Ajeh chu gastric nei a houin kai chu aha punishment phatah ahi nahi. Ajeh chu mi lah a lah ivei kimohsan theilou na. Ahile, houin sunga itouna a pat a gapotdoh ding jong nom kisa chet lou na. Ajeh chu ivei chu ima hile hapta khat lhung kei chu ibu neh, kabu neh ima hi atui ji pon ahi. Kagenthei in. Hiche hin kah lah teng le kakikhop, nilhah, Pathen nilhah hi kikhop louna hun hi kanei tam jin. Kah lah le kaloinu in jong nang jong kikhopna thase atin. Chuche bana chu kaloinu in jong kikhop thase eisah ahile, kachate hon jong ajo le kikhop thase, ti dan khat in ngaidan khat ana nei uvinte katia, kakengbolna ana jeh a, gastric nei jong lang, houin kachena hi atam jin ahi. Hiche chu kei hinkhoa kona neocha khat kaga sei hin, aphapen kakisei phatna vang chu ahipon ahi. Ahile tunia hi kaseidoh nom chu pate hon, houin lam ho jong hi, houin kai jong hi, Thupi seipa them inte, them hih inte, kiphatchompi inte, kiphatchompi hih inte, ti jeh hilouva. I chate hon, i jite, i ji in, ahin vetjui thei dinga, maicham insung maicham isem tengle, i thusei alah theina ding, pa jeh a jong hi, houin kai ho, houin jot ho jong hi, pate hon, iha bol dingu ahi ti hi, Saul hinkhoa kon in jong kaseidoh nom kit in ahi. Tu jingkah in jong in isim uvin, First Corinth bung 11na, chang 1na chu tuni hin simdoh kit ing kating. A sermon chu tua isei chu ahitan. Keima Christa dungsuna kaum bang hin, nangho jong keima dungsunin umun. Keima Christa dungsuna kaum bang hin, nangho jong keima dungsunin umun. Solchah Paul in Corinth mite lekha thotna chun, keima Christa umchan banga kaumchan bang hin, nanghon jong keima umchan hi jom uvin, atin, atilkhouvin ahi Corinth mite chu. Ahile tunia hi pate ho, i chate ho kom uva, i insung uva, i ji koma, keima umchan jom uvin, iti theina diuvem, ti pa hi, pate ho. Pathen in, palai a eingansei uva, thuneina sangtah eipeh u ahi ahile, i insunga chu, i ji i chate ho koma, solchah Paul in, keima dungsun, keima umchan bangin um uvin, ati pa hi, eihon, isei theina diuvem, ti pa hi, pate ho. Ikingaito dingu, question eimaho le eimaho ikidoh dinguvin kanomin ahi. Atekahpi nan, neh le dona, chate ho, ji vetjui thei a i umna uvam. Neh le don iti tenga hile, number 4 ham, brown sugar ati ho ham, ipi ho ham, gabol khalkhal kati pon ahi. Ju khama kholai lah a lon lele jong kati dih pon ahi. Khaini, cigarette, kuva, hiche ho neh le don a jong chate ho vetjui thei hinkho chu iman ihina ding uvem. I chate kom uva chun keima dungsun hiuvin ti isei theina ding uvem. Ti pa hi, challenging kichouna phatah, eima le eima kikholna ding phatah in, kagel in ahi. Hiche bana chu, houin kai lam ma jong chu vetjui thei hi ding hinam, ti ho. I chate ho chun eima umchan chu ahin vetjui thei ding hinam, ti ho hi angai in ahi. Kakipana tah khat chu kachate ho aneo lai uvin, class 9, class 10 asim lai uvin, akihoulim uvin. Pathen thusei ho asei uvin. Kapa, kei vang, aloite ho toh, kapa in thu asei phat le kangai nom e, ati u, kaja in. Kana, mi ho seina a konin kana ja in. Kana kipah mama jeng in, eitilkhou mama uvin ahi. Ahile hiche tobanga chu kei chu ahile pastor kahi in, kalah teng le Pathen thu kisei ji ahi in. I chate ho jong chun, i thusei ho hi, ahinpi na ding u, ahinpi na diuvem, ala theina diuvem ti pa ahi. Tuila a veikhat, Pentecost ni in eikou uvin kache in, kachanga kache got na ahile, kachapa in, alen pen pa in, nan jui ing kate tin, ka in jui in, kaga kilhon lhon in. Kapa thusei, kangai nom e. Ahile tunia hi, insunga kaumchan toh chun kathusei chu kitoh hile, kachapa chun kathusei hi angainom tahtah nadem ti ho chu, keima le keima challenge ahi na. Ahile chujeh chun tunia hi pate ho jouse in, inunchan, ikhanchan u. Solchah Paul in keima dungsun hiuvin, tia atepna banga chu, pate ho jong chu insunga thuneina lentah nei ihi jeh uva chu, tunia hi, ichate hovin eitahsan nauvam. Eitahsan thei u ngai hi chu. Kachate hon aneo lai uvin, anite khulanga June soti phat le che ding athanom mama ji uvin. Ahile ijol ji uvin, gache ute, ti ho asei ji in, ima kasei ji pon. Kapa mong mong ati jiuvin. Ima kamo sei sei ji pon. Anu hin ahile, iche diu chu, iche diu chu ati jin. Ahivangin kachate in, anu chu, kanu thusei hi katahsan hih e, ati jiuvin. Ajeh chu minu te ho chun chate ho ajou uve katina ahipon. Chate ho thanopna ding jong chu sei hin tin na. Ahivanga chu bol ding, i ding, kati ahile chun, katohdoh got teitei kachate koma jong chu. Iche diu ahi, kati ahile chu, che teitei ding, ti dan na. Jou sei lou ding. Ichate in ithusei jong chu atahsan u ngai ahi. Chate hon, midang in itahsan hih jongle, ichate beh in itahsan ngai ahi. Kapa thusei khu dih ding ahi, ti ho. Ahile, aneo lai uvin vei khat. Na result u aso phat le, outing a iche diu ahi katin. First division a na pass soh kei u le kati uvin. Ahile, kachanu hi class kachopsah le, alennu hi first division ahin mu jou pon. Hiche chun outing a, Kakching lang ho, hoilai lai park ho a kagapui u ahin. Kapui da le, akap in, anu in, pui jeng ute tin. Kaseisa ahin, pui lou ding ahi, katin. Anu neo u, anu Hoiboi jong ahin. U Houpu jong hi, atin na. Hijongle kaseisa ahi jeh a chu, kasei chu kajui lou le, kachaten eitahsan lou diu. Kapui lou chun, kachedoh vang chun, sun nilhum chun ken jong nom kasa pon, ajeh chu kachanu cha li kanei ahin. High school akai lai u ahi nalai in. Phat jouse a jong kipuidoh thei lou na. Puidoh, vei khat cha sunsun outing kakichepi, hotel lah a jong neh thei jong kichohpi jou lou ahi na theng theng a chu phat jouse a. Outing kachedoh nia chu neh thei ho, ipi ho adu jongle, park lah dunga gakichohpi a paisa budget kisem a kiche ahin. Ahinla, kachanu chu kadalha in, sun nilhum ken jong nom kasa pon, kachate chun nop asah u ham asah lou ham chu kahe pon, ken vang in kanung lhun tah uvin nom kasa pon ahi, eitong khan ahi. Hijongle kathusei pa chu, katuhchah pa chu kasei nom ahi. Nu, pate hon, ichate ho tahsanna jong inei u hinam. Solchah Paul in Corinth mite koma, keima dungsun hih uvin, ati banga jong chu thu iseina uvam. Neh le donna, iloi ipai toh, kholai leng ho toh, ikihoulimna a kona, ithusei ho jong hi, chate ho ihilna jat khat ahin. Chate ho hilna. Atekahpina mi khat ina hung kholai lenga, kakihoulim u. Ti taute. Ikihoulimna a chu, ithusei ho chu, thudih isei ham, thutah, thudih lou isei ham, hiche ho jouse chu, chate hon, avel lah a um hon, ana het u ahi. Hiche mi toh ikihouna a jong chu, thudih lou isei ahile, ibol lou loupi khat, abol dan a isei a, ihina loupipi khat chu, iloi ipai koma ikihou mana chu, isei ahile, hiche ikihoulimna, ana ja ichate chun, e kapa hin, ahi khat vangin, ajou asei ji, thutah asei poi ti, hiche a chu pate ho, chate ho, vetton thei, ihi lou nau khat. Itahsan lou nau khat hung potdoh ding ahi nahi. Hiche a chu tunia hi, Solchah Paul in keima Christa dungsun kahi bangin, nangho jong keima dungsun hiuvin, ati pa hi. Pate ho jong, Pathen in thuneina nasatah eipeh uva, einganseu representative ihiu le, iji ichate beh chun, ithusei chu atahsan thei ding hinam ti pa chu, hatah a igel poimo diu, igel khoh diu ahi ti chu, kasei nom ahi. Abana, tuni jingkah a isei u, Psalm number 78 na a, achate, atute, apeng lou lai ho koma jong, Pathen thilbol nasatah tah ho hi, nahilson ding u, naseipeh diu ahi ti chu, mopohna, Pathen in eipeh u, ipeh u ahi nahi. Ahile tunia pate ho keu ka ahipon ahi, houbung sunga lamkai ho. Tunia hi khang hung lhung ding ho, chapang ho chu, Pathen thu chu ipeh son thei u hinam. ti pa hi, nasatah a houbung lamkai ho jong chu mipa tabang, insung level a i vet ta hile mipa ahin. Christian chate hi jeh uva chu houbung level a i hin vet teng ahile, church committee ho, houbung upa ho, na pastor ho, i houbung sunga i lamkai dan pa chu, mipite ho vetjui thei a hinkho lam i kai hinam, ipi i dalhah pi ding u ham tunia hi ti pa hi, i gelkhoh u angai in ahi. Chairman pa in tu jingkah in asei in, Tuibong ho timing manage na them uvin, Bijang te vang chu nangho ka phajou nai pouve time management a ti asei in. Houbung chairman pa Upa Thanglun in. Ahile tunia hi mihem jouse hin, strong point akinei in, weak point jong akinei in ahi. Tuibong houbung te, houbung lamkai ho strong point chu ipi ham? Time management. Pung hijat na kipatna man ding, hiti ding, ti pa chu aphat chet chet na kamang thei uvin ahi. Hiche chu ka strong point u ahi. Hiche chun ka khanglai nungah chapang, gollhang chapang ho jouse jong chu time pa chu, aki fix pa chu, time ki fix pa chu ajui chet chet jeng uvin. Hiche chu, houbung level a, Tuibong, ECA te, aphatna khat ahi. Ahile, hilai a, minu mipa te ho chun khang hung lhung ding ho chu ipi son ding u, Pathen thu, Pathen thilbol ho, ti ahi. Ahile tunia hi houbung sunga lamkai te hon, i houbung u nungah gollhang chapang ho, tunia class 8, class 9, high school kaina lai chapang ho chu ipi dalhah pi ding u ham? Bijang houbung in jong strong point tamtah nanei uvin kahen ahi. Atekah pi nan tunia, tuni lha a conduct a eipanpi pau, Pa Thangkhohen bang hi kapachat mama khat ahin. Ajeh chu Bijang te in la nasah uva ahile, tilai a khoppi nei lai uvin, eiho area chu first nahi hi jeng u ahi na. Hiche chu lamkai pha khat nanei jeh u chu song leader. Ama in a talent pa chu pehson ding agon chu. Tuni lha a, tu jingkah a khanglai te hon la nasah uva, tuni lha la nasah uva, na la sah u a thuchang ho jong chu pate hon hoitah a ingai uva ahile, i chate ho chu lungmong hinam ti ho, la sah ho chu angai in ahi. Hijongle, hiche chu Tuibong a ka weak point hi kit ahi na. Thilpha eima in khang hung lhung ding ho ipi i dalhah pi ding ham ti pa chu. Chule hilai houbung a kona kana pachat mama, kana vet, kana kipapi mama chu Upa Sokholun ahin. Upa Sokholun hi eiho headquarter area hi eiho ECA sunga, area chairman hi eiho headquarter area hin pastor ho, koi pastor hijongle ipe ji uvin. ECA sunga hi chet chet jongleu hen area bang ho hi area sunga upa ho area chairman ahin. Ajeh chu pastor oblique upa ahi jeh a chu hithei ahi na, i constitution uvin aphal jeh ahi. Ahile, kei jong AWC a hin member kahi jing jingin. Election kum khat a, Upa Sokholun vice chairman ahin AWC a hiche lai chun. Ahile, area pastor hi koi in solpeh diu jong kithei lou. Area chairman hi upa ho, i kigon ding hitam ti ho hi, floor langa pat na chun meeting na chun ahung ging doh in ahi. Hiche lai phat na chu chairman ding chu akilhen nge nge ahile, area AWC chairman ding chu Upa Sokholun tilou chu atet lha ding ana umlou lai phat ahi na. Hiche a chu Upa Sokholun in ipi sei em? Pastor ho ipi diu ahi. Pastor khat ahin sol u chu, iti niti nama jongle pastor chu, eiho, upa ho sanga pha teitei ding ahi, vaihom theilou lom lom pastor lamkai hon jong hin sol pouvin te, ati le, aman hitia chu asei phat chun, koimacha anil jong akium tapon. Hiche legacy ti ding ham, Hiche tradition pa chu tuni khu chan gei hin headquarter area te ho hin inei uvin ahi. Koi hung jongle area AWC chairman chu pastor ho dinga kikoi jing, vice chairman chu upa ho, area sunga upa ho kipe jing. Hiche chu ipi ham kasei nom pen pa chu, Pathen akhohsahna, Pathen ajana pa chu hichu o. Pathen jal a pastor ho, ahilouleh houbung upa ho, lamkai ho ajabolna pa chu vetton thei khat na. Tuni khu chan gei a hi khangdong hon ahin vetton tou hinkho khat chu i houbung lamkai u ana um talou, Upa Sokholun chunga jong ken kana mudoh in ahi. Ahile tunia hi houbung upa athah thah ahung um tan na, tuni in houbung upa ho jong, amaho jong chun pastor ho ham, koi ho ham jabolna pa chu Upa Sokholun legacy pa khat chu ache um chu. Mihem hi le, che dan khat hi kimoh khel theilou aum in ahi. Hiche tobang chu aum in ahi. Chule Pathen jabolna khat kahinkhoa konin hin sei kit leng. BA kasim laiyin kahoubung uva khanglai secretary kana hi in, in katam pouvin. Kahoubung chairman u chu Pa Chokho, chule houbung secretary chu Pa Paolam ahi in. Amani in ECA office langa pat a lekha khat ahung a, houbung hon hiche nabol diu ahi, hiche hi ti ding ahi atiu chu Bible a kisun abahsah jeng lhon chu. Ajabol lhon dan dan chu. Ahile hiche amani in ajabol lhon jeh a chu kei jong BA kasim lai ahi in, houbung a khanglai secretary kahi in, amani chu kalamkai ahi in, amani in ECA office langa pat a lekha hung kithot ho, hiti ding khati ding ati ho chu, hoitah a jabol lhon jeh a chu ken jong pastor ho kana ja in. Pastor ho kana ja in, houbung upa ho kana ja in, evangelist ho kana ja in ahi. Hiche pa chu hoiya kona kajildoh ham iti ahile, kahoubung lamkai chairman le secretary a kona kana jildoh hi chu. Tunia pastor kahung hi theina, Bible kahin jildoh theina jong hi, tunia hi a credit pe ding hile, kahoubung chairman u, khanglai secretary kahi laiya, gollhan hinkho hung kimangai tai na. Hiche lai phat na pastor ho ana ja u, thu kisei ho, office langa pat a thu kisei ho, ana jabol ho jeh uva chu kahinkho hi ichan ham khat Pathen a eina puilut ahi nahi. Ahile tunia hi pastor pate hon, pastor ho thusei ho, evangelist ho thusei ho, ahilouleh houbung sunga lamkai ho thusei ho hi insunga ijabolna uvam, ihoubung sunga ijabolna uvam, hiche hi tunia chapang ho ihilnau, teaching in action na, athu, a theory hilou, athu hilou, action a ihilnau jat khat ahi. Hiche a chu tunia hi mi pate ho, mi totse hon Pathen thu ho totna in asei ji uvin. Hiche ho jong hi pate ho ahilouleh koi koi ham khat chun kinui dumdum inte, anom anom ahi na. Ahivanga hiche ho tobang jong chu Timothy lam ivet teng ahile, i Bible in adeipon ahi. Hiche ho tobang jong chu chate ho lah a dinga example hoilou tah ahi tite ho hi tuni hin athah tah in geldoh kit leu hen kanom in ahi. Chule lamkaite ho chunga thil akingah dan hi Second Samuel bung 24 na hi ivetna ahile, tuni in i society u, i society level a uva ivetna ahile, tulai in gal inei uvin. Meitei te in ithemmo nau jong umlouvin, einoise behseh jeh uvin, ilhahsam behseh jeh uvin, gal eibolkhum uvin. Meitei te in gal eibolkhum lai uva, ilhahsam behseh jeh uvin, thinglhang mi ichankhompiu Naga te hon noise tah in eibol kit uvin, noise tah a ium u ium thei lou jeh uvin, tulai in Kangpokpi district lang aboi mama in, ajo in conductor pan jong ahin seitan ahi. Hiche ho jouse hi ivet teng ahile, tuni in i society level a lamkaite ho jong hi Pathen toh mipi kikah a lamkai ahiuvin. Chule i Bible hi ivet na hile office ni, political leader aumin. Political leader chu koi ho ham, leng ho, Israel te ho ahin, Juda te ho ahin, aleng alal ho, asepai jalamkai ho, amaho jouse hi political leader ahiuvin. Chule religious lama ivet teng ahile, thempu ho, themgao ho, Levi mite ho, aum kit in ahi, i Bible hi ivet na hile. Hiche chun hiche office teni hi ache khom jing jing in ahi. Hiche office teni hi ache khom jing jing in. Hijongle, hiche office teni ache khom hi political leader hon, leng hon, leng ho hi leiset a tahsa a force mangcha a vaihom ahi jeh u chun, mipite hon athu angai uvin, athu anung ji uvin. Thempu ho, themgao ho vang ahile, Pathen in hiti chun nabol uleh nagaosap diu ahi, hiti ding khati ding ahi, Pathen thu chu asei uvin. Hijongle Pathen chun apetpet tah a thu atan paipai ahilou jeh chun, mipite ho hin, thempu ho thu sang, themgao ho thu sangin, leng ho thusei hi ana ngaijo jiuvin ahi ti hi Israel lengte ho thusim ivet jongle akimu thei in ahi. Ahile tunin jong Christian ihiuvin, leiset chunga um nalai ihi jeh uvin, political movement leader inei uvin, religious leader inei uvin. Hiche office teni chu tunin jong alang alanga ache tou jing nalai in ahi. Hi religious leader ho athem lou teng jongle Pathen in gotna chu ape jin. Hijongle political leader hon jong Pathen douma abol teng uva ahile, nunao chapang, chule anam pumpi chung uva hin gotna ana chu jin ahi ti hi i Bible a akimu in. 2 Samuel bung 24 na hi ivet na hile, athu in nasei thou tin kasimdoh nom chu, 2 Samuel bung 24 na, chang 17 na hi, David jong chun mi sugam a pang vantil chu amudoh phat in Pakai jah a aseiyin hitin ati, Vetan, keima kachonsen, gilou tah in keiman thil kabol tai. Ahinlah hiche kelngoi tobang miho hin ipi abolset mong u ham? Nahenga katao ahije, keima chung le ka inkote chunga nakhut hin lhah jon, tin asei tai. Hiche laiya hi David leng ahin, Pathen in agalte ho chu asuhthip peh tan ahile, David in nom a acheng tan. Ahile hiche lai chun David lungthim sunga kiletsahna ahung umin, bung 24 na hi abona ivet na hile, hiche chun Israel mite ho hi sim ding atha hung nom ta chu o. Ahile, hiche Israel te ho mipi sim ding tia asepai jalamkai pa thu ahin peh phat in, asepai jalamkai pa in jong, Ahipoi lengpa, Pathen in Israel mite ho chu asun ajan in jong ana supung tante, ipi dinga chu asansa sim khoh khoh chu ngai ham, atin. Hijongle David in Israel mite ho chu a population jat, galsat thei mi ijat um am? Israel phung 12 a kona chu mi ijat um am ti pa chu ahin sim tan ahi. Hiche chu Pathen in ajahda mama jeng in ahi. Ipi dinga Pathen in ajahda ham? Ajeh chu Pathen in Israel lengte ho, David, Saul lai phat ahin, David ahin, keiman gal kasatpeh ding nahi, Philistine te toh kisat nau hita hen lang, Amalek mite ho toh kisat nau hita hen lang, agalsat uva chu keiman kasatpeh ding nahi, ti hi chu. Hiche chu themgao ho, thutan vaihom ho lai phat na pat na hung um thil, Israel David jong leng ahung hi a, ahet mama ahi. Hijongle ama akiletsahna hung um in, galsat thei mi chu ijat um am ti pa chu ahin sim tan ahile, hiche chu Pathen in ajahda in. Hiche chun Pathen in David koma lhen ding thum apui a chu, athilbol chu abol khel tah jeh a chu Pathen alunghan, Pathen lunghanna abol tah jeh a chu, kum 3 sung gamsunga kel lha ding. Lha 3 sung nagalte masanga najam, najam jeng ding. Ni 3 sung Israel mite ho lah a gam nahise lang ding. Hiche chang thum lah a hin khat kilhen tan ti chu Pathen in David thutanna, Pathen thu a-oilou jeh in alheng tan ahi. David in khatcha lhen ding aneipon ahi. Hijeh chun David in asei chu, 2 Samuel bung 24 na chu, mihem khut a vang kipelut tapong kate, Pathen in alo lo eilo tante, ati phat in, Pathen in Israel gamsunga chun vantil mi sumang chu thu apen, vantil chun mi ahin that pan tan ahi. Israel mite ho 70,000 val nikhat kah in athi tauvin ahi ti chu Bible a akimu in. Mi sumang vantil chun Jerusalem jong ahin ngat a, Jerusalem a mi suhmang ding agot laiyin Pathen in aphaset tai ngatan atin. Hijeh chun David in jong avetna ahile, Pakai vantil mi sumang chu Jerusalem lam nga a um chu amudoh, amun. Hiche phat na chu David in asei chu, ajeh a Bible chang isim nau chu, hiche mipi ho kelngoi maimai ho hin ipi suhkhel anei uvam? Asuhkhel chu keima kahilou ham? Keima le ka insung mite chunga hin phuba lana amaho vang hin ngaidam tan, atin. Hijeh chun David in aban chu isim a ahile, Pathen koma maicham abolin. Hichea chun Pathen in amaicham chu asanpeh in, mi sugam vantil chun mi athat tapon ahi ti imun ahi. Tunia hi society sunga ikiloikhomna hoa jong, ilamkai ho uvin thulhuh asemkhel uva ahile, milham in, mipi in hahsat gentheina ito diu ahi ti hi i Bible a jong imu ahi. Hiche jeh a chu tunia hi political lama lamkai ho hiu hitiuvin, religious lama lamkai ho hijongleu hen, i decision lah dan u hi ithepna diuva Pathen doh jing angai in ahi ti pa hi i Bible a kon in i society a din jong mu thei in aumin ahi. Hiche chun tuni in i lamkaite ho diuva jong taona man ithatset lou diu ahi. Chule koitobang lamkai, political lama, ahilouleh civil society organization a lamkai ho i um a, i um uva hijongle, pate ho, khangdongte ho lah a koi koi hijongle, decision kalah khel a ahile, nam mipi mathah ding ahi, ti gel a, decision kitup tah a la dingin jong tuni hin i lamkai hina uva, society a lamkai chom chom jong um u hitiuvin, i gelkhoh ding uvin nop um kasah ahi. Thuchih bu lam chu i vetna ahile, ipi i mu am? Dihna hin mihem nam achoisangin, chonsetnan mihem nam mipi vetdan amsah e, atina ahi. Dihna, kitahna, thudih. Tunin, houbung sunga lam, religious lama lam, hou lama lamkai ho ahin, political a lamkai ho ihiuvin, civil society organization a lamkai ho ahin. Thudih i chepi nau am? Thudih i chepi lou uva ahile, mite i nam pumpi mi vetda a i um diu ahi, ti pa hi mudoh thei in aumin ahi. Proverb bung 14, chang 34 na a chun, adih hin mihem nam khat achoisangin, chonsetnan mihem nam pumpi vetdan amsah e, atina ahi. Dihna hinkho i man hinam? Dihna hinkho, thutah hinkho i man hinam tite ho hi, hatah a lamkai hon i gel uva, houbung sunga jong thudih, thutah a chapang ho mu thei dinga na i toh hinam? Civil society organization a hitan lang, ipi a hitan lang hijongle, hichete ho hi thudih, i thusei ho hi thudih ahi nadem ti ho hi i gel u angaiyin, thudih pa chu i dinpi dingu, i chepi dingu ahi. Tuni in ilah u hi a political lama chun aki involve pon, he jong akihethuh pon, kisei jongle kisei khel maithei, ahilou jongle kisei jongle kisei khel lou maithei pa hi ipi ham. Mipi le lamkai ho kikah hin kitahsanna hi alhom in kamu in ahi. I lamkai hovin thu asei jouse u jong hi adihlou asei ho in het phat u le lamkai ho thusei jong hi mipi in itahsan tapouvin. Mipi hon sum le pai idon ho jong hi tulanga hi hotel lah dunga mi houlim ho ingai teng ahile, mipi hon sum le pai kidong ho jong hi akimanna a dinga kimang hinam ti ho hi tahsan lalna aum tan ahi. Trust deficit i society a aum in ahi. Hiche hi Proverb bung 14 chang 34 na a, adih hin mihem nam khat achoisang in ati ahi. Dihlou, kitahlouna, dihlouna hinkho iman jeh uva, tunia hi mite ho musit jong hi chang ihi diu vem ti jong hi, political lama lamkai ho ahin, religious lama lamkai ho ihin, igel thu uva, ikile hei, Pathen ibel uva, ikile hei phat u ahitan ahi ti jong hi geldoh thei in aum in ahi. Proverb bung 31 na khu isim teng ahile, Vo Lemuel, leng ho dingin ju don ngai ahipoi. Leng ho dingin khamna thei don angai ahipoi ati na hi. Hijongle tunia i society, i civil society a political lama lamkai ho hi mi ho houlimna kajah ji teng ahile, akisuhkhom poupou le ju adon uvin ahi ti ho hi kaja jin, dih jong dih dingin kagingcha thouvin na. Hiche jeh a hi tunia hi i society u hi mite ho vetda ihiu jong hi, i Bible ivetna hijongle, dihna hinkho, kitahna hinkho, ahiloule khamna thei a kona kivendoh ding tite ho hi, mipate hon, ahiloule society sunga mipate ho, lamkaite hon Pathen thu toh kitoh louva hi hinkho iman tah jeh uva hi, tunia hi i society u pumpi jong hi mite ho musit le mite ho vetda a umkha jong ihi diu vem tite ho hi, thil kangaito phat le kagel jin ahi. Hiche chun tuni in eiho lah a jong koi koi political leader imu uvam, civil society a lamkai imu uvam, religious lama lamkai imu uvam, kitahna adih pa hi idinpi uva, chule khamna thei hinkho a kona hi ikikangse uva ahile, Pathen in eisemphat diu bou ahin, dihna hinkho, kitahna hinkho iman louva ahile, mite ho musit, chule mite ho chutnem a ium jeng diu ahi ti pa hi akilangin ahi. Ajoh in keima experience neokhat kakisah phat naipon kasei tan. Kachate hon thu kasei ahile, dih inte tia eitahsan theinau pa chu kakipana ahi. Kachate koma jong kajo lou ding jong kaseipon, jou jong kaseipon ahi. Ahile tunia hi society sunga ikivaihop dan u hi thu kisei, WhatsApp lah dunga thu kisei, nasatah tah kisei, ahivanga chu phat ahung che, ahung che le adihlou ana hi ji. Hiche ho tobanga lamkai hon thu adihlou isei ho jeh a hi kitahsan tona hi alhahsam phat na hi, lhahsam cheh cheh u ahidem tite ho jong hi tuni pate nikho hi toh kilhonin, pate ho chu Pathen in lamkai a eigon u ahi. Nute luchang, insunga luchang, thaneina mopohna eipeh u ahi jeh in, tuni in pate ho, insunga pate ho, society sunga pate hon ilamkai dante ho athah tah a ivet kit uva, hinkho iman ding u ti hi isei nom u le ikideisah nau ahi. Pathen thu iseite ho, Pathen in ibonchauva din phatthei eiboh peh u hen lang. Mihem hijeh a seikhel ham, ipi ham ham kha le vang Pathen in jong eingaidam uvin tin, eiho le eiho jong kingaidam u ti uve. Kaphat hichan hin hin chai tan kate, kakipah e. Eima Christa lungsunga ka um bang hin, amaho jong eima lungsunga um un ti, ipi mangcha a, Pathen thu man ma ka sei thu, Reverend Pu Suma pa thu.